Эҕэрдэ буоллун саха киинэтин сэргээччилэргэ. Бары көрөн-истэн олороргут буолуо. Бэргэн уран тыллаах суруйааччыбыт Тимофей Сметанин Лоокут уонна Ньургуһун диэн айымньытынан режиссер Константин Тимофеев аан бастаан киинэ оҥорон бу улахан экраҥҥа таһаарбыт. Иннэ диэмэ Лоокут, мин эйигин эрэ, эйиэхэ эрэ. Сүрэхпин дьолунан толордохпуна, эн эрэ толор. Ол кыстарын сөбүлүүгүт. Я бу оҕото уолум тылы быһа гынан да. Баран касада көрүлүө. Кыбыстыбыт кыыс иэдэһин кырдык. Ол ким? Хатты кыйдыгыны. Эн. Мин хасыда бес күһөлөрбүтүм. Барытын Дьол хаһан баҕарар тобоҕо кыттайдьар. Онон бу биир куһу ыл. Оҕо сылдьан огдолуйан хаалар диэн эмиэ баар. Эһиги туу күүтэҕит эдэрдэр диэн эппит. Ол гынан баран, киһи бэйэтин тапталын киниэхэ сатаан эппэт. Миэхэ эн тоҕо эппэккиний? Эн билэҕин дуо мин кими таптыырбын? Өлбөөрбөт улуу таптал туһунан киинэ Тимофей Сметанин айымньытынан Лоокуут уонна Ньургуһун. Константин Тимофеев бүгүн биһиэхэ студия ыалдьыттыгыр бары билэргит буолуо Болоогутунан Ньургуһун диэн киинэтэ үгүс көрөөччүбүт өһүрэҕин тутта, сөбүлэттэ. Браво. Браво. Бу киинэҥ туһунан бүгүн кэпсэтиэхпин баҕаран ыҥырдым. Дьэ эйигин Көсөтөн биһикки рутурукаттан билсэбит, студия бастакыбытын көрсүбэппит, эн ыйар үлэҕин рутурукаттан көрөбүн, маныыбын, билэбин. Онтон бу Лоокутунан Ньургуһун диэн киинэни эн тоҕо бу устарга экранизацияларга санаммыккыный? Онтон бу Лоокутунан Ньургуһун ис хоһоонун оскуола эрдэхпиттэн билэбин. Эп онно буллаҕына бэйэм ити биллибэт-көстүбэт мистика түн интэриэһиргии буоламмын маны олох испэр сүрэхпэр дьаһдьыбытым Лоокутун Ньургуһуну. Тоҕо ситэргэ оскуолаҕа дьоммут биһи кыракый испиктээкил туруорбуппут. Маны быһа тардыытын туруорбуппут сэ. Ол кэнниттэн кинигэтин ааҕан бараммын испэр уже наһаа үчүгэй киинэ буолан сөптөөх дьэмин илдьэ тута сылдьыбытым. Аны буллаҕына бу саха киинэтэ отуччака сыл баар дии. Отучча сыл баарын тухары улаханнык маннык улахан экраҥҥа дылы ким да экранизациялаабатах. Онно буллаҕына ол иһин бу Министерство культуры Сахабыт сирин киэнэ онно Сенат Group саха киинэтин өйүүр буолбуттарын кэннэ кинилэртэн поддержкаламмыт бу киинэтин уһуллубут. Тутан олорор кинигэм буоллаҕына бу Дьүөгэ Анастырап Никифор Седалищев 1938 сыллаахха таһаарбыт кинигэтэ. Эп Ньургуһун уонна Лоокут диэн. Бу кинигэни тэн тирэхтэнэн ким Тимофей Сметанин лирическэй драма суруйар. Онно туох саха сиригэр бүтүннүү алтыону, сэттиону, саҕаону сылларга саха сиригэр бүтүннүү кулууптарга айан бары туруораллар. Саха киһитэ олус таптыыр, билэр айымньыта. Ону улаҕана туох эдэр көлүөнэ билбэт. Эдэр көлүөнэ билбэт, ол иһин булаҕына эдэр көлүөнэ билин кинигэ ааҕара бириэмэтэ тиийбэт, ол иһин булаҕына киинэҕэ көрдүннэр диэн. Икки чаас иһигэр классиканы киинэҕэ көрдүннэр диэн биһи киинэ оҥордубут. Күүстээх таптал олоххо бар, туохха да бэриммэт дьиҥнээх, тэнитэр тускулаах, сүрэхтэри холбууран ыллаах. Эн араас жанрга үлэлээн көрбүтүҥ. Бу бэйэҥ айар үлэҥ тухары Урут буланы хобро ордук ужас жанрдаах игин кинилэри мистиканы игин устар буллаххана билигин оҕо киинэтигэр киирдин дии. Оҕо киинэтигэр эдэр ыччакка Лоокутун Ньургуһуну чисто оҕо киинэти диэн дииргэ табыллыбат сөп тоҕо дьэтэргэ булаҕына аҕа аастаах дьоннорбут кэлэллэр. Торуоскалаах бабушкалар кэлэллэр хэп эбээлэр кыргыттарын кытта оҕолорун кытта киирэн көрөллөр. Мин көрбүтүм бэйэм. Олох маннык торуоскалаах бабушка кыыһын кытта иһиттээн киирэн көрөрүн. Тоҕо дьэтэргэ бу аҕа аастаах поколение үчүгдүк билэр айымньыта. Онно буллаҕына оҕолорун кытта кэлэн көрөллөр. Көлүөнэ ситимэ. Хэп. кыра оҕолорун кытта оҕолору уже билэр буолалар бу классика ис хоһоону. Саха киһитэ буоларым быһыытынан хэп бэйэм саха дьонугар наһаа ыалдьабын. Саха сахам дьонун маннык туох эрэ үчүгэйи оҥорбут киһи, туох эрэ маннык туһалааҕы хаалларбыт киһи диэн курдук оннук үлэлии сатыыбын. Дьэ, эн миэхэ сиһилии кэпсээ. Киһи буолуу дуу, кэхтии дуу кирбиитигэр турар эбиппин. Иһит кырдьаҕас, уонна сүбэлээ. Эрэй суоҕар тоҕо киһи эрэйдэнэрий? Ыарыы суоҕар тоҕо киһи ыалдьарый? Хараҕым хатаммыта, сүрэҕим сөбүлээбитэ, соҕотох биир эрэ баар. Бу биһиэхэ остуолга үчүгэй баҕайы туохтар ыталларый бу киинэҕэ бааллар этэ дии. Бу буллаҕына илдьэ кэллим һэ бу киинэҕэ уһуллубут реквизиттарбыт. Бу буллаҕына Дьүөгэ Анастыырап кинигэтигэр суруллубут сэ бу кинигэҕэ. Аа туох диэн. Лоокут уонна Ньургуһун өлөрбүт, бултаабыт куобахтарынан куобахтарын төбөтүн уҥуоҕунан оонньуур оҥостон оонньууллар этэккиэн диэн. Бу кинигэҕэ сурулла сылдьар. Ол онно ыламмыт биһиги били Санкт-Петербурга үөрэнэ сырыттахпына сценарное искусство диэн предметтаах этибит. Ол онно киинэҕэ деталь баар буолуохтаах диэн наһаа үчүгүйдүк үөрэппиттэрэ. Холобура, «Титаник» киинэ бар дии, Джеймс Кэмерон киинэтэ. Ол онно «Сердце океана» диэн деталлаахтар. Киинэ саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы маннык сап курдук, нитка курдук маннык ааһар. Ортотугар көрдөрөллөр били уруһуйдууругар һэ. Көрдөрөллөр онтон булаҕына киинэ бүтэһигэр океаҥҥа барҕан кэбиһэрди били. Ол курдук биһи сердце океана бу маннык уҥуохтар һэ бу туох художникпыт маннык оҥорон таһаарбыт биирэ кыыс, биирэ уол. Бу буллаана уол. Ити уол, аха. Бу буллаана кыыс. Бу биирэ кыыс. Наһаа үчүгэйдик толкуйдаабыккыт дии. Бу киинэ хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы ити экраҥҥа көстөр. Онон наһаа интэриэһиргээбиттэрэ оҕолор. Били оҕоҕо кини фантазията олох атын була оҕо фантазията диэн дии. Оҕолорго этибин бу былыргы оҕолор Барбилара диибин. Аны күннэрин билэн, нет бу Монстр Хайстин да? Дииллэр да? Дииллэр. Бу былыргы оҕолор маннык куукакка оҥостоннор оонньууллар эбит. Оонньууллар эбит да. Онто бу Тимофей Сметанин суруйуута оннуттан бу бастакы кинигэ туох уратылаахтарый? Онон хайдах бу иккиэннэриттэн көрөҥҥүн биир тугу таһаардыгын сценарийы? Тимофей Сметанин кинэтин тылын-өһүн ылбыппыт, уус-уран тылын кэпсэтэллэрин. Онно кини бэйэтэ аҕыйах персонажы эбэн биэрбит. Мөлчөс бу Тимофей Сметанин кинигэр суох. Мөлчөс буллаҕына били Ромео Джульеттаҕа кэпсиир туох бар дии. Шут бар хэп Ромео Джульетта ол оруолун толорор. Хэп мөлчөс онтон буллаҕына бу ким Дьөган Сырып кинигэ ортотугар дылы улахан аҥаарыгар дылы хэп тугу кэпсиир. Оҕо хаастарын кэпсиир. Хайдах бултуулларын тугун иин олох бу ыаллар икки ыаллыы олорор ыаллар кинилэр оҕо сүтүктээхтэр эбит. Холобура, Ньургуһун булаҕына аҕыс оҕо кэнниттэн төрөөбүт ахсыс оҕо. Эп ол иһин булаҕына бу оҕолору булаҕына хайдах кинилэр былыр харыстыыллар эбиттэрий? Кинилэр абааһы буулаата диэн ааттыыллар. Былыр ыарахан условияҕа олордохто дии. Естественный отбор. Эп ол иһин булаҕына бу оҕолору хайааннар иккиэннэрин бииргэ туталлар эбит уонна үрдүлэригэр маннык эмэгэттэри иилэннэр харыстыыллар эбит. Кыра дьахтартан бииргэ улааппыт буоланнар бу диэн смысллаах кинигэ бу кинигэ аҥаарылы маны ону кэпсиир онтон ол кэнниттэн туохха киирэр основнойга онтон спектаклигэр була уже улахан сыдьаллар көстөр улахан сыдьан көстүһэллэр уже ол иһин булаҕына бу кинигэттэн иккиэннэрин ылбыппыт онно булаҕына испэктээкилигэр туох уох ити күһэҥҥэ киирэн кэпсиир дии бүтэһигэр кыыскыт аата Ньургуһун этэ дуо диир аны хайа боҕонньор биһиги күнтэн күҥҥэ көрбүт соҕотох оҕобут аатын хантан биллэй диэн ити ити эпизод эмиэ бу эрэ кинигэҕэ баар бастакытыгар испэктээкилгэ ити суох ону мин аҕаларыммын хайа наһаа үчүгэй эпизод дьавалах киириэхтээх диэн мин киллэрбитим тоҕо диэтэгэ бу күһэҥэй оҕонньор кини психолог оҕонньор эбит. Кини буоллаҕына этэр дьи илэ киирэн кэллэххинэ дьоҥҥо сүрэхтэрэ хайдыа диэн. Сэрэйэн билэр. Конечно, сүрэхтэрэ хайдар буолуохта дии. Ол иһин буоллаҕына кини бэйэтэ кэлэн ыраах-ыраахтан кыыскыт аатын Ньургуһун аата диэн киирэн били Хэмээр ыйытан ыйытан бэлэмниир. Бэлэмниир психологически. Онно ол иһин буоллаҕына туох итини киинэҕэ киирбитин наһаа үчүгэй дии саныыбын. Күһэҥэй диэммин Былыр соҕуруу Бүлүү олохтооҕо. Төрөөбүт төрүт буордаах этим. Ону ити киэҥ Туймаада хочотун Өлүөхүмэннэн, Маачева хотуннарынан эдэр сааспын үлтү тэпсэн бараммын бу төрөөбүт төрүт буорбар айаннаан иһэбин. Дьэ бу диэки чэрчигэ хайдах туох олордугут? Толороохтуут. Аара кэлэн иһэн бэйэҥ да көрдүҥ ини. Оскуолаҕа биһи оскуола программатынан били кылгатыллыбытын ааҕабыт дии кинигэтэ бэйэтэ биһи аана уһуох этэ те учутал хайдах эйиэхэ тиэрдибитинэн диэн ону бу көрөн бараммыт кинигэтин иккиннэр наһаа ааҕабым баардым наһаа ону хантан ылан ааҕабыт Бу булааны туох былыргы тугунан латиницанан суруллубут кинигэ хэп 1938 сыллаахха тахыбыт куорат үрдүгэр биир эрэ бар. Олох бу обложката барта инженериян хаалбыт Бу кинигэни буларга наһаа ыарахан хэп. Кинигэ маҕаһыыныгар киирэн баран сахалыы кинигэ маҕаһыыныгар киирэн баран Лоокутунан Ньургуһун кинигэтэ баар дуо диэтэххинэ манныккын аллар Маннык смайл бар Хох. Хох тиллэр да. Оны хантан булан ааҕар библиотекат мин булааны библиотекаттан бэйэм үөрэммит оскуолам библиотекатыттан заказтааммын уластан ылбытым. Онтукайбын идьэн төттөрү туттарыахтаахпын. Бу үс сылы быһа дьаһартым. Идьэн туттарыахтаахпын. Хата үллэр эбиттии. Аха, олох булан ону аныгы киһи хантан булан баран ыарахан баҕайы. Ону бу туох таххыбытын ажиотаж таххыбытын кэнниттэн кинигэ издательстволара хаҥаттан таһаарыахтар диэн эрэнэбин. Хаҥаттан тахсара эбитэ буоллар бу бастакыта, иккиһэ кэм бу тэҥҥэ тэҥ маннык ааҕыллара эбитэ буоллар дии. Оннуттан наһаа үчүгэй кып-кырыһыабай артыыстар экрантан маннык көрөллөр. Аны үчүгэй баайтык уус-ураннаан сахалыы хаҥараллар. Ити артыыстаргын хайдах таллыҥ? Киинэ диэн хаамый бастакытан тугун диэ фактура Эрэйдэрин көрөҕүн хэп. Онтон фактурат, онтон булаҕына тугун киинэ диэн аан бастакы фактура буллаҕа дии. Тугунан крупно көрөргөр дьоннор майгынныыр буолуохтаахтар. Хэп. Иннэ мин наһаа сөҕөбүн туохха урукку сэбиэскэй киинэлэр бааллар дии. Ити ким Бородино бар дии. Наһаа нарыттык майгынныыр дьоннору талбыттар буолуохтаах. Наһаа улахан кастинг ааннар. Бородино. Хайдах иник Бородиноҕа майгынныыр оҕону булбуттар диэн кыра эрдэхпитин сөҕөр этим. Онно Ити красная сапочканан Ньүркүс баабыта. Наһаа хөпкө талаллар дии былыргы. Интэ мин ити холобур оҥостом. Киинэҕэ типаж майгынныыр буолуохтаах диэн. Лоокуут дьадаҥы киһи оҕото ат аас таҥас иҥмэтэх киһитэ эмиэ ырыгаан хатыҥыр буолуохтаах. Миэхэ булаҕына биир табаарыспыт критикалаан этэр кини булаҕына Лоокууту кини булаҕына Айаал Атласов курдук оҥоруон баҕарар. Эн лаукутун иник буолуохтаах диир, красавчик иник буолуохтаах диир. Аны аны темин лаукут манчаары буолбатах. Лаукут манчаары буолбатах. Кини булаан олох ити суперменнар кини Марвел курдук оҥоруон баҕарар олох охсуһар кытта охсуһан этиһэри кытта этиһэн олох көтө сылдьан барыларын кырбаталыыр кын оҥорон баҕарар. Лаукут диэн аатыгар баар. Лаукут диэн били күөл кытыытыгар улахан чөкчөҥө баар буолааччы дии. Ол оннук Лоокут диэн ааттыыллар. Ол курдук кини эмиэ били туох отон по течению баран иһэр тугунан кини таптыыр таптыыр кыыһын быыһыыр ол кини героизм онно сытар охсуһан барыларын кыйбытыгар буолбатах Хөп, онтон атын артыыстаргын чуол наһаа үчүгэй артыыс ити Олоҥхо театр дуу Саха театрын ити Саха театрын саҥа көлүөнэ артыыһа киинэҕэ аан маҥнайгы холонуутан инник оруол улахан улахан оруол долгуйбут ахай но көрөн бэйэтэ эргээтэ буоллах. Миэхэ Маша Михалева Ньургуһун оруолун толорбут кыыс Инстаграммар суруйбута. Эйигин Лаокут Ньургуһун киинэ устан эрэбит, эйигин режиссер көрүөн баҕарар диэбитэ. Аны сөбүлэһэр буллаххына режиссеру кытары билиһиннэриэм диэбитэ. Онтон аҕыйах күн буолан баран режиссеру кытта көрсүбүппүт. Костя онно Константин үчүгэй баайтык сыалын-соругун кэпсээбитэ. Хайдах буолуохтааҕын, хаһан съемка саҕаланарын, оннуттан эйигин Лоокут оруолугар көрөбүн, сөбүлэстэххинэ үлэлиэхпит диэбитэ. Оттон мин саҥа артыыс буолан эрэр киһи 2021 сыллаахха этэ ити. Мин үөрэхпин 2001 сыллаахха бүтэрбитим. Театрга үлэлии киирбитим, Саха театрыгар. Онно ол биир сыл буолан баран инник заявка киирбитигэр мин аккаастана токуйдуу сатаабатаҕым, сразу сөбүлэспитим. Били оруолу көрдүү сырыттаҕым дии мин. Хаһан эбитэ киинэҕэ уһуллуом диэн эрээри мин санаабынан маннык этэ. Бастаан массовай сценаларга уһуллуом диэн санаабытым. Онтон второстепенный оруол. Онтон дьэ там актер второго плана, онтон дьэ главный роль буолуом дии санаабытым. Инник опыттанан опыттанан баран. Онтон эмискэнник сүрүн оруол диэбиттэригэр бастаан онтон салла санаабытым. Хайдах опыта суох киһи сразу онньоон кирэн барый диэн. Онтон наһаа ыараабатаам, чэпчээбэтээм, сөбүлэспитим. Эн биһикки тапталбыт хаан да сойуо суоҕа. Кыыс нарын бэйэҕин кыртыннарбыт, холоонноох доҕорбун мин хоргутуннарыам дуо, ама? Эн биһикки ийэҕэ күһүлээһиннэн буолбакка, үп-ас сүүйүүтүнэн буолбакка, сүрэх сөбүлэһиитинэн, санаа таптаһыытынан бэйэбитин булустубут буолбаат? Итэҕэйбэт буоллаххына, андаҕайабын. Мин бу Лаакут обраһын оҥорорбор мин театрга эмиэ Саха театрыгар билигин Лаакут Ньургуһун диэн спектакль оонньонор сөп. Онно хаста да оонньообуппут ол спектакльга мин ити оҕолору кытта киирэн оонньуубун. Билигин Айаал Амоһа Ирина Никифорова состав баар уонна Лаверновтар Айта Лавернова уонна Вячеслав Лавернов илэр оонньуулларын көрөммүн мин Лаакут оонньуурун иһин бир көрөбүн бу. Аны ол ол көмөлөспүтэ миэхэ аа Лаакут маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах диэн то көрөн үөрэммитим мин. Эттэххэ көрөн үөрэммитим. А так Костя оттон баһаарбыта эн сыалын-соругун маннык, эн маннык образтаах буолуохтааххын. Лаакут диэн оннук диэн баһаарбыта. Кэбис хатырыктаар. Күн уотугар күлүмнүү оонньууллар. Бүгүн эбэбит үчүгэйдик күндүлээтэ дии. Ого. Бүгүн наһаа үчүгэй күн буолбут дии. Эн мичээргин көрдөхпүнэ, санаам чэпчиир. Бүгүҥҥү күнүм табыллыбыт курдук буолар. Инник диэмэ, илин диэтэххинэ, хайдах эрэ кыбыстан хаалабын. Логот, биһиги уонна бииргэ улааппыт буоламмыт, тоҕо эрэ көстүбэт ситимнээхпит. Эйигин көрбөтөхпүнэ, мучаарабын. Сэмэ, балыктаргын ыл. Сөп. Ийэҕэр лаакутук да диэхэ. Сөп. Галя! Галя диэди. Галя! Галя! Ха? Галя, Галя. Алым, алым, алым. Эн көрө олороҕун да билигин астынныҥ? Үчүгэй да киинэ туһунан кэпсээн. Инньэ лайкта туруор. Уонна дьоҥҥо үллэстин. Оччоҕуна эн курдук үтүө санаалаах дьон эмиэ көрүөхтэрэ дии. Төһөннөн элбэх киһи көрөр? Оччонон үчүгэй. Да? Онтон ити Ньургуһун оруолугар. Мария Михалева мен Ньургуһун оруолугар бу уоллаах кыыс булааны саха кэлэр поколение барбыта дии. Эдэр оҕолорго символ буолуохтаах. Уол кыыска сыһыана, кыыс уолга сыһыана, истиҥ сыһыан. Туга билим булаҕына ити интернекка наһаа элбэх көрдөрөллөр били туохха. Инстаграмҥа иин наһаа били куһаҕан примердарын көрдөрөллөр онно туохтарын ону булаҕына биһи сахабыт иччатыгар инник истиҥ сыһыннаах туох символлар баар буолуохтаахтар. Маннык бэйбээхтик сыһыннаах харыстабыллаахтык сыһыннаахтаах диэн. Ол оннук символ буолар туохтарым красота диэн женская красота разная бывает. Маннык хищная красота диэн баар дии хищная красота. Олох маннык кырыһыбый да кырыһыбый кыыс но уже тугу ситиэхтээх тугу туохтаах билэр. Хааһа маннык олох маннык илдьэрин. Мин курдук диэн. Хищная красота. Эбэтэр Инник красота араастардаах. Онно булаҕына инник эмиэ хайдах эрэ наивнай араас тугу көрдөрөр кыыһа элбэх-элбэх кыыһы маннык сүүмэрдээн сүүмэрдээммит Машаҕа тохтооппут. Мария, Мария Михалева. Мария Михалева артыыс кыыс эйиэхэ эмиэ уһуллубута диэрдэ. Аха. Ити Машалыын Машалыын диэххэ биһи бэйэбит кэдбитэнник ааттаабыт кини улаана бэйбэрикээн бастакы серия оонньообута. Онно бу тылын наһаа үчүгэйдик хаҥарар, туох бэйэтэ маннык туохтаах кыыс мин онно таба көрбүтүм. Бу киинэҕэ Константин Тимофеев режиссербут 2020 сыллаахха миигин ыҥырбыта, 21 сыллаахха устан саҕалаабыппыт. Бу иннинэ Константин икки киинэтигэр уһулла сылдьыбытым. Ол курдук Бэйбэрикээн маҥнайгы уонна иккис чаастарыгар Тайаана Куо оруолун оонньообутум. Ол сылдьаммын бу хамаанданы ис сүрэхпиттэн таптаабытым. Онно олох биир дьиэ кэргэн курдук буолан хаалбыппыт. Ол да иһин били тутатына үргүлдьү сөбүлэспитим буолуо Ньургуһун оруолугар. Уонна оттон хас биирдии саха тыллаах астынар, уйадыйар айымньыта буолар буоллаҕа дии. Холобура, мин бу Лоокут онно Ньургуһуну бэйэм сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан аахпытым. Уонна олох сүрэхпэр чуп-чугастык ылыммытым. Ол хаҕана сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын, холобура, мин артыыс буолуом диэн, уонна кэлин хаһан эмит Ньургуһуну толоруом диэн түһээн да билбэтэх буоллаҕым дии. Эн билэҕин дуо мин кими таптыырбын? Ээ, суох, хантан билиэмий? Билиэххин баҕараҕын дуо? Баҕарабын. Ээ, оттон уруу буолар буоллаҕына, төһө ыраах дуу, чугас дуу барарбын урут билэн кэбиһэрим үрдүк үөрүү буолуо этэ буоллаҕа дии. Сцена мин айар үлэбэр диэххэ да, бу оруол буоллаҕына олус күүстээх оруол буолар, элбэҕи эрэйбит оруол буолар, холобура тулуур да өттүнэн буоллун. Бу персонаһым бэйэтэ холобура айымньытыгар кини элбэҕи ааһар олоҕор Ньургуһун. Ол курдук мин холобура артыыс Маша бу киинэҕэ уһулла сылдьаммын эмиэ элбэх үгүс тургутуулары ааспытым. Холобура ити хайаҕа ыттыы да буоллун дии бу Хаандыга хайаларыгар баран устубуппут. Мин бэйэм буллаана Үһэ Дьааҥыттан төрүттээхпин. Киһилээх киһилээх хайалардаахпыт, таас хайалардаахпыт. Онно үгүстүк айылҕаҕа бэйэм сылдьар буоламмын бу өрүт төттөрүтүн миэхэ наһаа улахан уустуга суох этэ. Онтон холобура ити араҥастанар иин сыанабын ылан көрдөххө кырдьыктыы били сиэр-туом өттүнэн игин ылан көрдөххө хас биирдии киһи судургутук сөбүлэспэтэ буолуо. Оттон мин бу Олоҥхо театрыгар үлэлиир буоламмын, сиэргэ-туомҥа чугаспын, биһигини ыраастыыр, араҥаччылыыр улахан убайдардаахпыт, эдьиийдэрдээхпит, кинилэр баар буоланнар тута сөбүлэспитим. Билигин буллаҕына интернет ситимин хайдан хэп ыраах улуустарга даҕаны Кыракый оҕолор наһаа үчүгэйдик омук тылынан саҥарар буоллулар. Бэйэлэрин тылларыгар хаҕарбаттар. Бэйэлэрин икки ардылары ыраах да улуустарга омук тылынан кэпсэтэллэр. Һэп ону буллаҕына бу бэйэбит тылбытын биһи көрдөрөөһүн диэбит курдук буолар. Интэриэһинэй сюжетынан. Онно бу Тимофей Сметанин суруйбут били тыллара олох биири даҕаны сүтэрбэккэбит киинэҕэ киллэрэ сатаатыбыт. Бу мин киниэхэ дьыбытым, кинини көрбүтүм, наһаа үчүгэй киинэ буолбут. Оҕолорбун кытта сылдьыбытым. Улахан кыыһым да буоллун, кыра орто да кыыһым олус сэргээбиттэрэ. Киинэттэн олох уйадыйан, олох улунан таххыбыттара. Бу киинэ кырдьык бу хайдах суруллубутунан баай маннык уус-уран тыллаах, бэргэн тыллаах бу Тимофей Сметанин суруйуутунан экрантан артыыстар хаҥараллар дии. Һэп, ини иһитиспитиҥ олус үчүгэй. Бу артыыстарга ыарахан иин буолбатах да хаҥаралларыгар, уһуларгар хайдах этини хайдах бу пьеса иин курдук буолан хаалар диэн куттаммадаан. Иннэ нуччалыы тахына риск баар этэ. Тоҕо дьэтэргэ инник жанрга урут аҕыйах үлэ таххыбыта дии. Ол иһин булан наар били күннээҕинэн кэпсэтэрбит курдук таххаллар дии. Ону буллаҕына Артыыстарга ыараханы уһата тоҕус дьиэлэргэ артыыстар профессионаллар. Кинилэр Саха театрын, Олоҥхо театрын уонна ТЮЗ театрын артыыстара һэп. Кинилэр уже инник саҥара үөрүйэхтэр. Онтон буллаҕына туохха уже трейлерин көрөн бараннар журналистар хайдах эрэ маннык театральныйдык кэпсэтэллэр диэн хоруйбуттар этэ интернекка. Аны булаҕына иһин биир оннук риск баар этэ. Кынан баран дьон көрөөччү көрөн баран маннык кэпсэтэллэрин ылынна онно биһирээтэ дии саныыбын. Тоҕо дьэтэргэ элбэх баҕайы блогер сап-сахалыы отзыв таһаарбыта. Бу киинэни көрөн баран сахалыы хаҥарыахпын баҕардым диэбит. Ол иһин булаҕына киинэ бэйэтин сыалын ситиһэ турар дии саныыбын. Онно бу Тимофей Сметанин тыллара билигин Айтаххына өлгөөрбүт тыллар, сүтэн эрэр тыллар эмиэ хаттаан иһилиннилэр. Наһаа сэргээбитим киинэ дьабын хө. Хайдара маннык кулгаахпар кутуллан наһаа үчүгдүк киирэр. Уонна сүрэхпин үөрдэр диэбиккэ олох киһи маннык кулгааҕа истэн, сүрэҕинэн үөрэн эппиккэ били маннык кыыннанан тахсаҕын. Дьиннээх, төрүт бу бэйэбит ыраас сахабыт тылын уус-уран тылынан истэр олох ыарахана оҕо эбит сөп. Мин ити кыра оҕом аҕыста орто кыыһым аҕыстаах дии. Аҕыстаах оҕом наһаа астыммыт этэ, барытын өйдөөбүт этэ. Холобура кини научнай информацияттан ордук элбэҕи да буоллар, син бир бу бэйэтин төрөөбүт төрүн төрүт тылын истэн астынан таххыбыт эбит. Ытаһан, күлсэн, барытын бэйэтин ылынан. Ити бу кини бу Тимофей Сметанин суруйуутугар юмора ген үчүгэй баҕайы дии. Ди киһи маннык ылынар дии. Но наһаа эргээбитим. Оттон кинини тоҕо Лоокутин аттаабыттара буолуой? Онтон хаһан биһи хатыҥнарбыт анныларыгар кыракый хатыҥнар үүнүөхтэрэ. Кыра хатыҥнар? Эн мин аналбын кудутардан эрэҕин. Куһаҕан киһини буллаҕын буолуо. Табаарыстарын оруолларыгар. Гаврил Менкээриптээх эйигин хайдах талбыккыный? Гаврил Менкээреп олох бу киинэми санаабар уһулуччу бу бэйэтин талааннааҕын көрдөрдө диэхпин син дьоххой кини олох ыллыр да туойар даҕаны хайдах баар оруолга били олох уларыйа сылдьан мин санаабар кини бу маннык экраҥҥа уһулларга анаан төрөөбүт быһыылаах. Туох Ганя эмиэ кыра эрдэҕиттэн олоҥхолуур дьэ. Кини буоллаҕына, кинини хап бастаан Лоокутун ньуохун сөптүү диэн ыйыппытым. Аны буоллаҕына туох диэбитэ. Миэхэ мэлдьи оруолу интэриэһинэй диэбитэ. Бу Лоокуту оонньоотохпуна, урукку оонньообут оруолбар майгынныыр буолан хаалыан сөп диир, ону хатыланыахпын баҕарбаппын диэн наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннааллар эбит. Оо, кытара араҕастыйан кыбыстыбыт кыыс иэдэһин курдук. Дьоло быгырар күөҥҥүнэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ элбэх киһи төбөбөр ыаллаабыта. Иллэрээ сыл эн эмиэ ыалдырга тылы тэҥэ. Быыт уол эмиэ үөхтэ дии, ээ? Кинилэр эмиэ мэйиилээхтэр, илиилээхтэр, атахтаахтар. Чохулар, баҕалар Хайда эрэ аһара бараҥҥын атыны туойан бардыҥ Хайдах баҕалар чохулар үөһэ баар буолуохтарай? Ото күһүн сулустар таххаллар дии. Ол кинилэр уйалара буолар, кинилэр онно олороллор. Ээс, түүн диэн э? Халлааны улуу удаҕан сүнү улахан дүҥүрүнэн хаххалыыр. Социальнай ситимҥэ наһаа элбэх отзывтар кэлэ тураллар. Онно биири көрөмүн дэлби сэҥээрбитим. Ити бу киинэ оператора Тим Третьяковка таһаарбыттар этэ. Кыргыттар кэнниэр олороннор ити бу антагонист оруолугар уһуллубут артыыһы Георгий Бессонову дьаһа билээбиттэр аҕай. Оо, дьэ мин киниэхэ ойох таххыам этэ. Кини күүстээх, кини баайын диэн талар оҕолор эмиэ бааллар эбит сөп. Ону хонньуйан били көрөөччү суруйбут этэ. Ити Георгий Бессонова хайдах таллын? Кини сааһынан иин арый атын буллаҕа дьиҥэр. Но оруолгу наһаа сүдү киирдэ дьаһаныбынан хайдах талбыккыный кинини? Тоҕо кинини талбыккыный? Атын Мардьаай оруола бэйэтэ эмиэ интэриэһинэй оруола. Кинини наар били кини вот лоокут буллаҕына били ас-таҥас иҥмэтэх били туох уол буоллаҕына һэ кыра-хара диэ курдук уол буллаҕына Мардьаайым буллаҕына туох наоборот элбэх үчүгэй этиһиэн улааппыт маны туох күүстээх уохтаах киһи модьу киһи буолуохтаах аны улаҕана Георгий Бессонов наһаа бассар дии саныыбын Мардьаһай оруола эмиэ театрга наар били туох иһин курдук оҥоро сатыыллар наар били комичнай оҥоро сатыыллар улахан туох иһин онтон булаҕана били Дьиҥинэн кини оруола эмиэ маннык көстөр биллэр маннык туох киһи буолуохтаах антагонист. Ону киинэҕэ закон баар антагониһын төһөнөн күүстээх, кутталлаах даҕаны зритель ону сэҥээрэн көрөр. Антагониһын мөлтөх иһин буллаҕына кимин зритель вниманиетын сүтэрэн кэбиһиэххин сөп. Күн сиригэр баарым туххары, иэҕэйэр икки атахтаахха тугу эрэ оҥордорбун диэн баҕа санаалаах. Киэр бол диэтим буолбаттын. Хаста ыттыраҕын? Эбэтэр билигин уолаттарынан ыккыбаттарым. Дьоҥуохтара бүтүн эрдэҕинэ бара тур. Ол кыыстарын сөбүлүү көрдүм. Я бу оҕото уолум тылын быһа гыныам да. Баран кэпсэтэ көрүллүө. Тим Третьякова бу үлэтин мин олус сэргээтим. Кини бу мына лох бір биир төбө таһымынан өссө үһэ тахсыбыт диэхпин сөп. Эн кинилин уркутун илигин, наар үлэлиир бииргэ үлэлиир операторыҥ бу хырыыга үлэтэ олох ураты. Ону ити хайдах тандыамнаан таҕыстыный, туох Онон манна улахан киниэхэ бииргэ тугу үүнэн улаатан иһэбит сөп тоҕо дьиэлэргэ били опытарын иһэр балан дьэ. Биир киинэ үлэлээн баран бу манна туохтаахпыт, бу манна пробеллаах, бу манна пробеллаахпыт диэн билэҕин, онтукайгыттан эрдэттэн бэлэмнэнэҕин. Онно ол түгүн били көннөрө сатыгын. Тим буллаҕына Третьяков Тим Серафимович киниэхэ олус улахан махталлаахпын. Олох бэйэтин проегар киинэтигэр олох серьезно ылсан хайаан долгуйан туран үлэлиир. Ну бу операторгын тоҕо олоҕолоруппаккын наар тоҕо кинилиин үлэлиигин? Творческий тандем булаажытугун. Табыллар була тахсан иһэрдин. Онно булата бу музыката наһаа элбэх музыкаҕа улахан оруолу ууруллубут киинэбит сөп. Бу музыката кинини элбэх да диэбэккин, аайах да диэбэккин, хатыр өһөрө хөпкө били маннык дьиннээх драматургиятын арыйан, күүһүрдэн биэрэр дьэ бу тапталларын, ыраас тапталларын били хайдаа эрэ маннык хатыр ким наһаа үчүгэй били туохтаахтар киинэттэн ити музыката онно улахан оруолу оонньуур дьаһаныбын. Ити музыкатыгар буллаҕына мин биир Киһиэхэ улахан махталбын этиэхпин баҕарабын. Биһи сахабыт эстрадатыгар улаханнык биллэр, бэйэтин суолун иһин хаалларбыт Бүөккэ Бүтүрүп. Бүөккэ Бүтүрүп Бүөккэ Бүтүрүп ити основной мелодиятын кини биэрбитэ. Бүөккэттэн ыйытабын. Ити Ромео Джульетта мелодиялаах дьэ. Киһи Ромео Джульеттаны көрбүт киһи барыта билэр. Основ бу кини Ромео Джульетта музыката. Та-да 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 та-да. Аны кудук музыка надо диибинсэ. Аны хас даҕаны мелодистка тахпытым. Аны улаҕана атыт Онтон син биир көрөн баҕар хайыахтарынан не то диэн не то не то. Аны бүөккэ биир эрэ мелодияны ыыппыта. Ити бу бассыа дуу диэн. Маны бэйэтэ хоруйбут түргэн баайтык уонна бу бассыа дуу диэн маннык кусочек ыытан кэспит. Оруобуна таппыт ити тап икиннэр били тапталга билиннэр кэмнэригэр тыһыр мелодия. Аны булаҕына бу бүөккэ хахалыынын наһаа чувствуйдуур. Онно булаан сахалыы таптал легенда былыргы диэн били нейросетька этэҕин бытта тохтокин запросы. Ол курдук баһарым Виприкина бастакы же ыыппыта табыллыбыта. Ол ону булаанна Андрей Тетим Тетим Андрей ити элбэх аныгы музыканнарга аранжировкаларын оҥорор уол ити таҥан атыннык бартыгар маннык идея ити матыыбы. Эн мин тапталлааҕым Ньургуһун. Эйиигин таптыырбын эйиэхэ эппэккэ, уоттаах баҕам уолукпар умайда, күүстээх санаам көхсүбэр көйүннэ. Сүрэхпин дьолунан толордоххуна, эн эрэ толор. Дьолу биллэрдэххинэ эн эрэ биллэриэҥ. Эбэтэр эйиигиттэн санааҕа тиксэн санньыйыам. Костя маладьыас эбит да? Маладьыас. Кини бастыкыннан хаха киинэтин үлэһиттэриттэн. Таптал туһунан биһиги классикабытын экранизациялаат. Сөбүлээтин да туу кэпсиирин? Лайкта батта. Уонна атын дьоннорго эмиэ түҥэт. Ка. Хорох мелодияларын бэйэм хоруйбутум. Дигинен. Да. Ханнык түгэннэргэ? Бултуур иин тохтаргар. Бэйэм музыка хоруйбутум. О, мен булаана биле. Матыып. Телефон диктофонга ыллаан беребинсе, ол чоҕоно кинилэр сразу по нотам өйдүүр Андрей тугунан. Андрей аха адьаха тухтаах талааннаах ол мен үлэлэһэн көрбүтүм. Олох тута таһаарар. Олох тута маннык олорон эрэ азартыгар киирдэҕин түргэн батык хайыр. Ол иһин да бу киинең өссө табыллыбыт эбит. Эн музыкаты тиийэ бэйэҥ толкуйдаспыккын. Онтон иннэ олох ис-испиттэн кыһаллан били туох эппиэтинэһи ылан диэбит курдук үлэлээбит тугунан. Эппиэтинэс була дии. Бу аан маҥнайгытын тахса маны эдэр оҕолор көрүөхтэрэ, кинилэр көрөннөр сөбүлүөхтээхтэр уонна будущем эмиэ эдэркээн режиссердар үүнэн тахсыахтар дии. Бу киинэ Саха классикатыгар киирэр диэн биллэр. Оҕолорго бу литература, саха литературатыгар билэр маннык аахтарларын таһынан бука маннык ылан дискэннэн көрдөрөлөр өссө ордук тиийимтиэ буолуо дии. Маннык икки хоруйуттан биири таһаарбытын олус сыаналаах буллаҕа дии. Бу киинэ оператор маннык уһуччу устуутугар географията бу ханнык иринэн төһө киэҥник көрдөрбүккүт эмиэ туох буллаҕа дьолхон оруолу оонньуур. Араас-араас айылҕа барыта көстөр. Бу саха сирин кэрэтин барытын көрдөрдүгүт диэтэхпинэ олох сыыспаппын. Онтон бу саха сиригэр маннык таптал туһунан киинэҕэ биһиги саамай таптыыр, сөбүлүүр, убаастыыр эбэккибит, хардаан эбэкки көстүөхтээх дии санаабытым. Аан маҥнайгыттан били сыл туруоруллубута. Бу уоллаах кыыс тапталга билинэр сыаналара. маннык хардааналаах хонугу буолуохтаах диэн. Ону оруобуна ити бартын кэмин кэтээн, күүтэн куоттарбаккабыт ити тугунан устаатааппыт Ньургуһун тыллар кэмигэр, Хардаана тыллар кэмигэр, уонна Хаандыгаҕа бара сылдьыппыт. Хайалардаах, наһаа үчүгэй олох. Ити Хаандыгаҕа Харибет устун хатыы таххыппыт. Аны улаҕана туох аны бюджеппит иҥин көҥүллээбэт буолан холобура гид Хаандыгаттан гидтэр бааллар билсэ. Аны 2 күн сылдьарыгар 25 тыһыынча диэбитэ. Аны биһиги бэйэбит тохпут бюджеппит барта ааҕылла сылдьар. Онно хатаан киирбэккэбит холобура гида уоппарбыт бэйэбит. Бэҕэт нучалы тэхэ свой страх и риск была. Дети ханыга хайларга кутталлах. Эһини көсүөххэ. Аны улаана саабыт да туохпут да суох. Аны картак аны рискуйдан тураммыта ити хайаҕа таххыбыппыт. Онно аан маҥнайгы хайаҕа таххыбыт этэ. Үөһэ. Аны ити киинэҕэ оонньообут артыыстарбар махтанабын. Бары ким даҕаны маннык бэйэ-бэйэҕэ сэлээннээбэккэ иҥин бары ити көстүүмнэри таһарга көмөлөһөн иҥин бары үөһэ тахха дьыппытым хайаҕа. Онно сүрүн киинэ географията булаҕына Аммаҕа Мээндиги нэһилиэгэр уһуллубута. Мээндиги олохтоохторугар уонна кулууп үлэһиттэригэр эмиэ улахан махталлаахпыт. Онно эн маннык диэбитиҥ дии. Бу киинэни ким мин Халҕаары кимиэхэ анаан устаҕыный? Киинэни? Фестивальга анаан устаҕын дуу, олус олох көрөөччүгэр анаан устаҕын дуу? Онтон фестивалларга барарга эмиэ бириэмэ наада, кыах наада диэн курдук да. Биир нэдиэлэҕин бүтэрэҕин. Айаҥҥар уонна бараҥҥын сылдьаргар ону булаҕын. Хаха көрөөччүтүгэр анаан устабын. Хаха оҕолору көрүөхтэрин баҕарабын бу киинэни. Хаха дьону көрүөхтэрин баҕарабын уонна аҕа саастаах дьоннор эмиэ көрүөхтэрин баҕарабын. Онно эдэр үүнэн эрэр поколение саха ыччата көрүөн баҕарабын бу киинэни. Дьиэ кэлбиттэр. Билэбин. Мүччү сэппитэ. Ону билэн аҕабын эн дьоҥҥор ыыт. Баһыккылаах наҕараан үөлээннээхтэр. Биир тыл булан кэпсэтиэхтэрэ. Чахчыта үчүгэйи Эн дьонун уонна мин дьонум биһиги сыһыаммытын билэллэр. Хайдах таптаһар сүрэхтэр араартыахтарай? Угуон, эйигинэ суох киһи буолбаппын. Бу киинэҕэр наһаа үчүгэй били оҕолор эпилогка оҕолор сыаналарыгар куобахтары устубут этиҥ дии. Кинигэтигэр сурулла сылдьар тэһэ, Лоокуттаах Ньургуһун оҕо сылдьаннар бииргэ кустууллар, кус оҕотугар, онно буллаҕына куобахтыыллар диэн. Онно ити аныгы оҕолорго былыр хайдах бултуулларын көдүрү сатаабыппыт, дьиннээхти сохсо оҥорон, туһах оҥорон, ат сылын туһах оҥороллор. Ол ону көдүрү сатаабыппыт. Оҕолор наһаа да үчүгдүк оонньууллар дии, ити оҕолору хантан булбуккунуй? Оҕолор буллаҕына Ирина Никифорова театральный кружоктаах, ол онно актерскайга үөрэнэр оҕолор. Үчүгэйдик тиэрдэллэр дии Ол иһин ити кинилэр сыаналара инитигэр ити баар сыана наһаа үчүгдүк били киинэни киэргэтэн биэрэр. Оны ити уол аҕата буллаҕына оонньообут уол Мисил аҕата киинэҕэ Тимофей Сметанин быраатын үөрэнээччитэ эбит. Кэбээйигэ. Ол барыта хэбээстээх ти. Оннук түбэһэн хаалбыта. Ол булаҕына Тимофей Сметанин быраатыгар үөрэммит оҕо киһи оҕото ити киинэҕэ эмиэ уһуллан хаалбыт. Аны ити Иннокентий Луковцев уһуллубута дии кыыс аҕатын оруолугар. Мин санаабар бу манна Иннокентий наһаа үчүгдүк Кеша бэйэбит кырдыбыт Кеша диэн да үчүгэй тиэртэ дии саныыбын сөп. Хайдах эрэ дьиннээхтии бу оҕотун сүрэҕин чөмчүгүн сүрэҕин чопчутун Ола маннык харыстаан, сыһанан, ол гынан баран кини бэйэтигэр били маннык барытын тардан кэспэтэх. Дьиҥэр кини күстэх ба актер буллаа дии. Гынан ман били хайдах эрэ гранин хөпкө туттани хайдах эн бэйэҥ көрөн этэн биэрээччиҥ да? Ох, ити театр артыыстара кинилэр сүрдээх опыттаах дьоннор бэйэтин барытын чувствуйдууллар тугун. Эппэтэргин даҕаны чувствуйдууллар уонна хас биирдии хамсаныыларыгар иҥин ити бүтэһигэр син биир сөбүлэһимээри гынар сөбүлэһэр иҥин онтуката кыратык олох нотками маннык биэрэр дьэ. Аны Степан Петров көрөр били туохха Азуйскаҕа аны наһаа астынар били туох диэн. Ол бу артыыс олох барытын биэрэр диэн били тугунан. Хас хараҕын хаан хамсааһынынан бартына хас бидди бүттүгүнэн. Артыыс артыыс курдук диэн Степан бэйэтэ көрө-көрө наһаа астынар этэ. Степан Петровка улахан махталлаахпын. Кини буллаҕына кэлэн биһини киинэбитигэр ыраах бааттан айаннаан кэлэ-кэлэ уһуллубутугар эмиэ наһаа улахан махталлаахпын. Киниттэн атын артыыһы ити оруолга хатан көрбөт этибит. Осына бу айаха наһаа күүстээх, опыттаах артыыстар уһулуннулар дии бары. Онно кинилэр бу бэйэ-бэйэлэригэр тандемнара туох буллаҕа дьэ, улахан үлэттэн таххар булла эмиэ били уруккуттан алтыһыыларыттан. Бу оруолларын эн холобура туох эрэ уһуллар кэмнэргэр ин һуох мен маннык көрөбүн, маннык кырдык уларытыахха диэн хаҥата хааччыта оһохта. Онтон бу старшее поколение диэххэ аҕа саастаах киинэҕэ төрөппүттэрин онньообут поколение бу кинилэр буллаҕына бу айымньыны биэс тарбах курдук билэр айымньылар. Ол иһин ким хайдах оруоллааҕын, хайдаҕын, туох задачалааҕын барытын билэллэр. Улаханнык ити профессионалларга улаханнык маннык-маннык диэн быһааран биэрбэккин, кинилэр булаҕына билэллэр этэ барытын. Уну ити ойуун оруолугар эдэр бай уол дии. Ити кини хайдах абыраспитайынник ыарахан оруол буллаҕа дии. Дмитрий Захаров кини булаҕына туох Олоҥхо театрын артыыһа, бэйэтин наһаа интэриэһинэй киһи хараҕар өйдөнөн хаалар типажтаах. Аны буллаҕына, бу маннык ойуун оруола баар, эдэр ойуун диэн ыйыппыппар толкуйдуом диэбитэ. Онно ити артыыстар буллаҕына өбүгэлэриттэн иһин туох көрдүүллэр эбит. Нууччалыы эттэххинэ көҥүл разрешение көрдүүллэр эбит. Ону утуйаргар ыйытан баран утуйбутум диир, ону буллаҕына түүлбэр кэлэн оонньоо диэн көҥүл биэрбиттэрэ диэн этэр. Инник бэйэлэри тухтан эмиэ инник итэҕэллээхтэр эбит. Онньубун да суохту диэн. Ону көҥүл биэрбиттэрэ сразу хөп мин онньубун диэн туох гыппыта. Онтон ким ити киирсэр ойууна баар дии. Киирсэр ойууна эмиэ биллэр артыыс оонньуур дии. Петр Андреев ити булаана хара ойууну оонньуур кини булаана сырдык уонна хараҥаҕа күүстэри символ курдук булахта дии. Астральный мирга атын эйгэҕэ бэйэлэр кыргыһаллар. Ону булаана эмиэ Петр эмиэ толкуйдаан баран эмиэ сөптүөбүтэ. Петр булааны мин наһаа сөбүлүүр артыыһым. Наар биһиги проекторбытыгар поддержкалыыр. Кини хара бэкиргэ эмиэ баар этэ. Уол оҕото диэн киниэхэ иһин наар үөрэ-көтө сөбүлэһэр. Онно булааны биһигини били хэмэлээбэт, мөхпөт иҥин барытын оруолун уже точно билэр тугун наар поддержкалыыр. Хайа бу кимий? Ээ, бу биһиги доҕорбут Чаала ойуун. Мин оҕордоҕуттан орон тэллэх киирэн. Бу билигин дьэ саҥа тахсан аан дойдуну көрө-билэ сылдьар кэмэ. Мас сир симэҕэ Үөт талах үүммүт, үчүгэй. Анкара сылдьаанда лайк туруораан да дьоҥҥо ытаан да Чэ пока! Уна ааспыкка көстүү кэнниттэн киинэ көрдөрүллүбүтүн кэннэ элбэх паа дьон ыйытык паа биэрбиттэрэ. Онно биири өйдөөн хаалбытым. Ити бу били киинэ хаҥатыгар куһаҕаны гынар диэти ким уол аҕата куһаҕан уол аҕата да антагонист оруолугар оонньуур уол аҕата. Ону кинини тоҕо бу сиэн бүтэрэн кээспэтиний диэн ити ойуун бастакы куһаҕан ойуун. Ата ини киинэни көрөн чувствуйдуохха наада һэ. Онно ити на грани маннык барытын маннык карта курдук ууран биэрбэккин остуолга. Ини киһи көрөн баран, Көрөөччү хас биирдии киһи толкуйдуохтаах. көрөн баран куһаҕан күүс дьон куһаҕаны оҥороруттан эмиэ күүс ылынар диэн туохтаах. Дьэ бэйэҥ көрүү. Ол зло порождает зло диэн туох нууччалыы этии баар дии. Ол ол курдук. Барыта барыта маннык ылла да барыта килиэп быһар курдук боростуой буолбатах. Үрүҥ хара диэн арарбакка, үрүҥ хара кэдэр элбэх араас өҥ баар диэн. Ити көстүүмүн талыытыгар дьон эмиэ көрөөччү болҕомтотун уурбута буолуо дии. Тоҕо инник көстүүмнэри таллылар диэн. Тоҕо арыы холобур боростуой ырбаахынна сылдьыбата кининник сарыы тохтоох таҥастаах сылдьарыыгын диэн. Онто ити Көрөөччү кинозалга киирэн баран былыргы үйэҕэ баар буолан тахыахтаах, былыргы үйэҕэ үйэни өҥөйөн тахыахтаах диэн бэйэбитигэр сыл туруоруммуппут. Көстүүмнэрин буоллаҕына Дмитриева Дарья Петровна оҥорбута барытын. Кини дизайна, кини үлэтэ. Онно буоллаҕына костюмер диэн эмиэ биир тутаах үлэһиттээхпит. Татьяна Куличкина үлэлэспитэ киинэлэри устууларыгар наар улахан опыттаах киһибит. Инник үлэһиттэрбит элбэхтэр уонна бу съемочнай командаҕа, артыыстарга, артыыстыбаралары улахан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Кинилэри Биир да тутаах киһитэ бу киинэбитин хатан кыайыахпыт суоҕа. Оннук баа буолла хамаандаттан олус улахан тутулуктаах. Онно мин билэбин эн режиссер быһыытынан бу бэйэҥ устар площадкар олус били ирдэбиллээххин, бириэмэҕин сөпкө туттаҕын, хаһан да били маннык эппиккин, былааннаммыккын толорор идэлээххин. Ону артыыстарыгар артыыстарыҥ иин маннык үлэ кэмигэр онно хайаабаттар да били атаахтаан били сорох артыыстар таахтыллар иин диэн оннук ииннэн суохта эйиэхэ. Онно буллаҕына туох киинэ иннинэ бэлэмнэнэҕин сөп онно Хаамай биһи кыайбаппыт диэн айылҕа, айылҕа окуона. Таһырдьа устар буллаххына ардах түһэн хааллаҕына устуох булаҕын дии, күннээх күн диэн. Ол онту кыайбыт хаамай тутулуктаах. Айылҕа күүһүн ким да кыайбат биһи айылҕа оҕолоробут. Ол иһин буллаҕына хаамай ыараханын айылҕаҕа. Онтон буллаҕына артыыстар, профессионал артыыстар кинилэр бу үлэлэрэ эппиэтинэстээҕин билэллэр барытын. Ол иһин буллаҕына ким ханна туохтааҕын Сандал Баишев барытын администратордаабыта. Кини кини үчүгэй үлэлэһэн эрэрдэ. Кини буллаҕына администратор быһынан олус күүстээх. Онно календарный план оҥорууга бу күҥҥэ кини суох, бу күҥҥэ кини баар, манна манна суохтаахпыт син туран биэрэр наһаа чуолкай били туох киһи эбит. Точнай, четкай олох талааннаах бэйэтэ администратор өттүнэн күүстээх баай уол баар эбит. Илэҕэр баран хаалаҕына төбөҕүнэн били тоххону булаҕына биир артыыспыт булаҕына кэлиэхтээх күнүгэр кини күн иһэр төрдүн ситэрийбит этэ телефонун ылбат диэн төрдүн төрдүн үстэ дохаста да Ачаха ответственный эппитте. Аны бу төрдүн аны кэлэн этэр хантан миэхэ төрдүн үстэрийбит диир. Аны умнан кэһэҕин. Ону кини төрдүн истэрийбэтэҕэ ол киһин кэлбэт диэбит. Онтон оччоҕуна эн бэйэҥ ирдэбиллээх буолаҥҥын итиэн хамаандаҥ эмиэ ирдэбиллээхтик сыһыаннаһар буолан артыыстарыҥ эмиэ ответственнайдык сыһыаннаһан учуоттаххына да үлэҥ тахсар эбит. Оттон Костя бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттааккар махтанабыт. Мин эн киинэҕин көрөн наһаа астыммытым, наһаа дуоһуйан, сынньанан. Били хайдар би таптал туһунан киинэ, эдэр ыччат бу тапталын туһунан киинэ. Бу маннык классикабыт экранизацияламмыта. Онтон уран саха тылын истэр, литературнай саха тылын истэр олох наһаа үчүгдүк олох киһини үөрдэр эбит. Сахалар бу Лоокутун Ньургуһун диэн биһиги Ромео Джульетта биһиги Тристан и Изольда диэн бар омуктарга һэ Пушкин суруйбута Руслан и Людмила диэн баар таптал туһунан иник символ буолбут кэпсээммит биһиэхэ бу эрэ баар. Ол иһин булаҕына сүрдээх эппиэтинэстээхтик бу сыһыаннааммыт уһуллубут. Онно элбэх оҕус киһи билигин биһини көрө олорбох кинотеатрга успейдаан көрүөхпүтүн наада. Ай онно туох диэн киинэ көрөөччүттэн эмоцияны ырыахтаах. Кини дууһатын таарыйыахтаах, дууһатын кылын таарыйыахтаах, кинини таарыйыахтаах диэн да. Мэһэн аабар онон сатаабыккын, онон тиэрдибиккин, дьиннээхтии көрөөччү бу киинэ саалатыттан киинэни сөбүлээн, бэйэтэ нууччалыы хаса переживайдаан, олох маннык астынан тахсар киинэтэ буолбут. Махтал. Махтал. Айар үлэҕэр ситиһиилэри, онно элбэх хаҥа киинэни күүтэбит эйиттэн. Эһиэхэ эмиэ айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Оо, кытара араҕастыйан. Кыбыстыбыт кыыс иэдэһин курдук. Оттон кинини тоҕо Лоокутин аттаабыттара буолуой? Ол гынан баран, киһи бэйэтин тапталын киниэхэ сатаан эппэт. Уоттааҕар ордук суостаах эбит, уутааҕар ордук күүстээх эбит. Киниэхэ эн тоҕо эппэккиний? Кимиэхэ? Таптыыр кыыскар. Ии, сэгиттиим оҕото. Ньургуһун барахсан үтүө киһиэхэ түбэһэн дьоло уһуо этэ. Сүрэхпин дьолунан толордоххуна, эн эрэ толору. Дьолу биллэрдэххинэ эн эрэ биллэриэн. Дьол хаһан баҕарар тобоҕо кытта сылдьар. Онон киһи сүөһү төрдө буолар. Онтон хаһан биһи хатыҥнарбыт анныларыгар кыракый хатыҥнар үүнүөхтэрэ. Кыра хатыҥнар? Эн мин аналбын кудутардан эрэҕин. Куһаҕан киһини буллаҕын буолуо. Сөбүлээбэт киһилин олорууттан кумахха быраҕыллыбыт ньургуһун от курдук кууран-хатан бараарай. Хайдах бу мааны кыыстарын Сэрбэкэ уолугар кэргэн биэриэхтэрэй? Аҕа истэҕин, эн баран Ньургуһун ыйыт. Миэхэ кэргэн кэпсэт. Оҕом Лоокут, Ньургуһун дии-дии өлөөрү гынаҕын. Сибэккиттэн эрэ кэрэхсиирэ Ньургуһун. Тэҥнээх киһиэхэ дылы. Ханна бар эн баайыҥ дуолуҥ? Ханна барый? Эн сүөһүҥ аһаҥ. Мин бэрт үчүгэй суолга түбэстим. Биһиги саха киинэтин туһунан таһаарыларбытын олох көтүтүмэҥ. Бу YouTube каналбытыгар соцсеттерга подпискаланыҥ уонна сэргэҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!